A joint a day keeps the doctor away. Yeah. So Nepal is ready to be a legalized country again. त्यहाँबाट नै मान्छेको सृष्टि भएर तलतिर मैदानतिर फैलिएको भनेर मानिन्छ हैन शिवजीको राष्ट्रको कुरा हो भने त गाँजा त्यहाँ जोडिन्छ पात चढाउनु पर्छ ओम आदेश संसारमै एक नम्बर गाँजा भनेर चाहिँ नेपालकै भनेर चिनिन्छ अथवा चरेस हैन यो खासमा अब यो इलिगल चाहिँ अमेरिकाको प्रेसरबाट भएको हो This is how President Richard Nixon's war on drugs led to cannabis being banned in one of its spiritual homes. Once a year, thousands flock to Kathmandu to honor the Hindu god Shiva. And while the Shiva Ratri festival takes place across the Hindu world, there's one thing that sets Nepal's celebrations apart. Here, during the great night of Shiva, the country's cannabis laws are briefly ignored, allowing attendees to partake in a ritual as old as the festival itself, smoking weed in the name of God. Inspired by ancient legends that link Shiva to the holy herb, some attendees get stuck into what's known as Shiva Bhuti, or the blessing of Shiva, i.e. smoking a bunch of weed. शिवरात्रिको पनि मूल स्थान पशुपतिनाथ जो पशुपतिनाथ भनेको सारा चराचर जगतहरुको जति पनि मान्छे मात्रै होइन प्राणी जगतकै स्वामी भनेर पशुपतिनाथलाई चिनिन्छ आज चाहिँ के हुन्छ त भन्दाखेरि आज शिवरात्रि मनाइरहेको छ यो शिव प्रकट भएको दिनको रूपमा यसलाई मानिन्छ संसारभरि त्यही भएर आजको यो शिवरात्रिको दिनमा सबैले चाहिँ गाँजा चाहिँ शरीरको लागि आवश्यक चीज हो भन्ने सोचेर चाहिँ सबैले सेवन गर्ने चलन छ दक्षिण एसियामा हाम्रो चाहिँ चीज चाहिँ वहाँ बेबिलोनको सभ्यतामा पनि हिमालयन किङडमबाट ह्यासिस आउँथ्यो भन्ने चाहिँ शिलालेख भेटिएको छ हामी त्यति पुरानो ट्रेड रहेछ हाम्रो जय भोलेनाथ हैन प्रयोग गर्दाखेरि म त्यसरी जताभावी प्रयोग गर्दिन म कहिलेकाहीँ प्रयोग गर्छु कि ड्रगको दुनियाँमा प्रवेश गर्ने इन्ट्रान्स पोइन्टको रूपमा चाहिँ यो गाँजालाई व्याख्या गरेर 50 वर्ष चाहिँ हामीलाई प्रतिबन्ध लगाइयो तर एक्चुअली हाम्रो दर्शनसँग जोडिएको कुरा के छ त भन्दाखेरि तर हामी कहाँ उहाँहरूले रिसर्च गरेको भर्खरै हो हामी कहाँ 10,000 वर्ष अगाडिदेखि यो कुरा प्रयोग भएर आइरहेको छ यो के रहेछ भने उहिले जति बेला समुद्र मन्थन भएको थियो सृष्टिको रचनाको कालमा त्यो समुद्र मन्थनबाट निस्किएको चाहिँ जुन कालकुट विष शिवजीले सेवन गर्नुभयो त्यसलाई शीतलता प्रदान गर्नलाई गाँजा सेवन गर्नुभएको थियो भन्ने भनाइ छ धर्मसँग जोडिएको कुरा शिव भनेको संसारको सबैभन्दा ठुलो सत्य भगवान या गड भनेर संसारले जसले भन्छ खोजिरहेको छ त्यो तत्त्व शिव तत्त्व भन्ने चिजको चाहिँ निवास स्थलको रूपमा चाहिँ यो देश छ त्यसैको उत्सव आज मनाइन्छ Cannabis has been part of Nepal's religious and medicinal traditions for centuries. In one of the 4 sacred texts of Hinduism, cannabis is referred to as one of the 5 most sacred plants on earth. And some sadhus believe that smoking weed can help to deepen meditative states, which sounds about right. It's also got a long history of use in Ayurvedic medicine as a remedy for ailments like pain and digestive issues. In the 1960s and early 70s, Nepal was a major stop on the hippie trail. Western travelers flocked to the government-licensed shops on Kathmandu's so-called Freak Street, which openly sold weed and Nepal's highly sought-after hand-rubbed hashish known as charas. But in July of 1973, under a huge amount of pressure from the US, Nepal's government revoked all cannabis licenses. A few years later, weed was banned completely, and Nepal eventually signed up to the UN's 1961 Single Convention on Narcotic Drugs, which required strict controls on cultivation, trade, and use. 1961 को कन्भेन्सनमा हामीलाई जबरजस्ती सिग्नेचर गराइयो तर आज संसारभरि अमेरिकाले गाँजा बेचिरहेको छ हाम्रो त 10,000 वर्षभन्दा पहिलादेखि चलेर आएको ज्ञानको कुराकानी थियो हामीलाई प्रतिबन्ध लगाएर गरिब बनाइएको छ के कारणले रक्सीभन्दा गाँजा खराब रक्सी चाहिँ बिहान पनि किन्न पाइने पुस्तक पसलमा पनि किन्न पाइने किनभने हामी त मदरल्यान्ड हो र त्यहाँबाट चाहिँ मानव कल्याणका लागि चाहिँ औषधि बन्छ गाँजामा चाहिँ खाने चिज पनि छ लाउने चिज पनि छ बास बस्ने चिज पनि छ त्यस्तो महत्त्वपूर्ण चिजलाई सबै कुरा बन्छ भने त यो त चाहिँ जडीबुटीको पनि राजा हो किङ अफ हर्बल In the early 1970s, hippie culture was booming.
Young people with long hair and cool trousers were busy smoking weed, spreading love, and protesting the Vietnam War. President Richard Nixon saw this counterculture as a threat and figured that targeting drugs would be one way to fight it. So in 1971, he launched his doomed war on drugs and started cracking down. Though he privately admitted that weed wasn't particularly dangerous, he declared drug abuse public enemy number one. His administration then strong-armed smaller nations, including Nepal, into enforcing stricter drug laws, using financial aid and diplomatic support as leverage. Cannabis grows wild all over Nepal, from the lowlands to the foothills of the Himalayas. In some villages, it's so common that farmers treat it like a weed. Even today, despite prohibition, there's still weed growing naturally all across the country and farmers cultivating it. मलाई मेरो प्लान्ट अब जुन सानो देख्छु हैन सानोबाट बिस्तारै मलाई अब गाँजा उमर्दाखेरि मैले मेरो फ्यामिलीलाई नै स्याहारेको जस्तो फिल हुन्छ क्या हैन किन भन्दाखेरि हुर्किँदै बढ्दै जाँदाखेरि अनि आफूले जति मलजल गुडगर गर्दाखेरि उसको जति राम्रो फक्रिँदै आउँछ हैन त्यति आनन्द हुँदै जान्छ औषधि प्रयोजनका लागि गाँजा चाहिँ एक नम्बर औषधि हो भन्ने कुरा मैले बुझ्नमा पाएँ रोग लागेको मान्छेलाई औषधिको लागि यो प्राण अहिले क्यान्सरको पनि यसले औषधिले काम गरिरहेको छ HIV एड्स भयो औषधि प्रयोजनको गाँजा चाहिँ म लगभग 6-7 वर्षदेखि उमार्दै आइरहेको छु भन्दा पहिला भन्नुपर्दा आफ्नो मेरो आफ्नै अब रोगको कारणले पनि भयो जसमा चाहिँ मलाई म पहिलोचोटि सफदरजंग हस्पिटलमा HIV भएको मैले थाहा पाएँ हैन त्यो थाहा पाइसके पछाडि अब मलाई चाहिँ डाक्टरले त्यतिखेर दिन गन्न थाल्ने अवस्था रहेको थियो अनि त्यो अवस्थाको साथसाथै अब मैले चाहिँ ल केही काम गर्नु गाँजाको फाइदा चाहिँ अब के रहेछ भन्दाखेरि एउटा औषधि प्रयोजनको लागि HIV भएको मान्छेहरूको लागि एकदमै राम्रो जसमा चाहिँ अब त्यो बेलामा खुला भएको बेलामा चाहिँ हिप्पीहरू आउँथ्यो हैन विदेशीहरू आएर चाहिँ उनीहरू अब भनौँ न जसमा चाहिँ उनीहरूले अब भनौँ यहाँको चाहिँ सबैभन्दा राम्रो गाँजा र चरेस चाहिँ नेपालको पनि हुन्छ भनेर यो कुरालाई चाहिँ परिचयको रूपमा नेपाल यसरी पनि चिनियो गाँजा प्रतिबन्धित भएपछि हिप्पीहरू पनि आउने क्रम छ हैन र देशको आर्थिक अवस्था पनि नाजुक छ हाम्रो देशलाई लिगल गर्नुपर्ने अथवा हाम्रो नेपालीले गाँजा सेवन गर्नुपर्छ भन्नको लागि लिगल गर्न खोजेको होइन नि त यसले त आर्थिक चलायमान बनाउन राम्रो बनाउनको लागि सबैको रोजगारी सिर्जना हुनको लागि एक्सपोर्ट गर्न पाउनु पर्यो हामीले हाम्रो गाँजा चरेसहरूलाई तब न हाम्रो देश समृद्धिको तर्फ आर्थिक समृद्धिको तर्फ लाग्छ किन भन्दाखेरि प्रतिबन्धित भइसकेको थियो जसले गर्दाखेरि पुलिसदेखि लिएर मान्छेले हेर्ने दृष्टिकोण नै यसलाई एकदमै यो नराम्रो चिज हो गजेडी गाँजा खाने मान्छे होइन यो सबभन्दा थर्ड क्लास मान्छेले गाँजा सेवन गर्छ भन्ने जस्तो ब्रेन वास त्यसरी गरिदिएको थियो नेपालीको भनौँ न यदि कोही मान्छे चाहिँ गाँजै सेवन गर्छ भने होइन अहिले पनि नेपालको सोसाइटीमा चाहिँ किन भन्दाखेरि फ्यामिलीबाटको जुन एउटा डिस्क्रिमिनेसन सोसाइटीबाट डिस्क्रिमिनेसन अहिले पनि छ होइन अनि म चाहिँ नेपालमा गाँजालाई वैधानिकता गर्नुपर्छ भनेर लामो समयदेखि लड्दै आएको छु धेरै भनौँ न अब अभियानहरू सञ्चालन गरे जसमा चाहिँ अब भनौँ न गाँजालाई वैधानिकता गर्नुपर्छ भनेर मान्छे जनताको चाहिँ यसमा कतिको सहमत छ भनेर पनि युवा युवती बुढाबुढीदेखि लिएर धेरैले हस्ताक्षर गरेको सङ्कलनहरू गरे As is the case in pretty much every country on earth, cannabis is the most commonly used drug in Nepal. While it's technically illegal to smoke weed, enforcement can be pretty lax, and it remains a staple of youth culture. One of the biggest faces in the movement for legalization is rapper Chirag, aka 555, whose music openly celebrates the millennia-old tradition of getting incredibly high. Before anything big happens, I prefer to come here and get some blessing from the God. Yes, Sambo! Cannabis has been a part of my life since 16 years old. It always makes me peaceful and humble, and my grandfather was always a big stoner. Let me smoke a joint.
So before my show, I always smoke my joint. I always need a joint before I do my event, write the lyrics, meet my friends, do work. I need this guy. As being an artist, cannabis has been a big part. It has always been helping me to make music and stay focused on my lyrics and being creative. Everything is okay. Marijuana has always been just a plant, and I think it should not be called a drug anymore. Education is very important for people and youth, so I'm just trying to tell people that marijuana is not bad, because I want people to use it in a right form rather than seeing it as a taboo. I also talk about a lot of marijuana used in my music. We don't say marijuana in Nepal, we use the term top. The first song I recorded was Topendra, so this was all about getting high and smoking a joint. I am the voice of the youth in Nepal, so I think they love my music because of marijuana, and that's the biggest topic that they love it, you know. After decades of prohibition, it looks like the Nepalese government might finally be listening to their people. In the summer of 2024, the country's finance minister announced that plans were underway to legalize medical cultivation and consumption, but that plan is yet to materialize. For now, cannabis remains technically illegal, but a huge part of the culture, for everyone from holy men to teenage rap fans. 555, you know the vibe. दाइले एकदम मोटिभेट गर्नुहुन्छ जो अहिलेको युथलाई चाहिँ भनौँ न र बङ्गली 555 नै प्रिन्ट छ क्या भङमा इराक दाइको त एकदम ठुलो फ्यान हो दाइ एकदम ठुलो फ्यान हो पर दाइ गाँजा चाहिँ दामी नै पपुलर छ हैन अहिले चाहिँ अलिकता युथहरुमा धेरै नै हुँदैछ Legalizing marijuana is the only way our country can prosper, and God has given us a very wonderful soil, very wonderful atmosphere to grow weed. But I don't know why our government is taking so long to legalize it. Every youth in Nepal resonates my words because everyone is using marijuana in Nepal, and there has to be someone to talk about it. Nepal is ready to be a legalized country again. Legalize Nepal. Cannabis holds a special place in Nepalese culture, and as more and more US states legalize weed and recognize its medicinal value, America's historical war on cannabis is looking shakier than ever. We'd like to congratulate drugs for winning the war on drugs.